إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله جميعا وبركاته. Sukul tanu menem sa lekanin a Allahu Ta'ala, atakin na nakatingguma pamun su manga umur tanu kanu nia ba a gay, gay a barakat sa lekitanu tanan, endu edsaksian tanu i saben-sabenal kani Muhammad na sinugu nu Allahu Ta'ala, inipapaitu Allahu Ta'ala sa lekitanu, kanu nin makapamandu su agama tanu a agama Islam. Kagina ka maitu na saki su lusud u satian a si Abu Yahya Duntun, a ganat sa Firqa Sumayya, a paka-report kanu ikapitu a hadis. فموضوعنا الحديث. Nia maudu u nia a hadis, غنى النفس, su kakawasa nu manggiginawa. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الغني عن كثرة العرض، ولكن الغني غنى النفس. رواه البخاري. Maana nu entu a hadis, a ganat kani Abi Hurairah, a nasuata nu Allahu Ta'ala sekanin, sa pidtalu nin. Pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikena nia pidtalu a kawasa i madakel i tamuk nin atawa ka madakel i kulta nin. Ugaid na nia pidtalu a kawasa na kawasa i manggiginawa nin. Nia maintu na malmu, masukul kanu endaw-nganin i itingguma nu Allahu Ta'ala salkanin, sa kanu limu nin na Allahu Ta'ala. Nia nin maana na nia kun pinakakawasa pidtalu nu Rasulullah, na endaw-nganin i malmu, masukul i manggiginawa nin kanu endaw-nganin i itingguma atawa ka inggay nu Allahu Ta'ala salkanin a limu. Nia gun nakapanudtul i nia a hadis na mana si Bukhari. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله تعالى.